Turi abakristu, twama ibikorwa byose tubiragiza Imana. Iyo yashimye yuko uyu munsi dusubira guhura na bagenzi bacu tutari tuzinanye, twagira dusabe rero umwe muri aba adushire mu maboko y'Imana. Urakoze. Maze dusangiye ukwemera we bikomuse nuko musanzwe musenga. Ku izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mutima Mweranda. Turagushimiye Mana nzima, turagushimiye Mana y'urukundo n'imbabazi, turashimye kutugejeje aya mango turi bazima, muhabwa icubahiro. Turakengurutse ko washimye ko aya masaha tuba turi muri ino sare kugira ngo tugire icyo dukoze mu iterambere ry'abana bawe. None rero muduhezagire, aba ari wowe nyine wibera ngaha, ibikorwa tugira ngo dukore bibe ibiguhesha icubahiro, bibe ibiguhimbara, maze bidutume dutegura akazoza keza ku rwaruka rwacu. Tubigusavye ku bwa Yezu Kristo Umwami n'Umukiza wacu. Amen. Izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mutima Mweranda. Murakoze. Rero twidondorane kugira tuce tubandanya igikorwa nyezina kijanye n'umugirwa w'uyu munsi icatumye dukoranira ngaha. Jewe ndiherako kugira tunyarutse. Nitwa Eric Manirambona, abaserukira Inama Jam TV. Era ngaha imbere twambaye. Je ni Rwiharira Imana, mu batanguye gufata iya mbere kuvuga ubutwari bwa Inamujandi aha mu Cibitoki, wanashaka mu gihugu cyose, kuko Inamujandi ntiyavugwa mbere yuko ntangura kuvuga ibyiza vyiwe. Hama rero ndi ngaha nk'umwe akomoka kwa Inamujandi, hama nije nserukira imbere y'amategeko abaririmbyi cyangwa se abo twita abasani mu ntara ya Cibitoke. Ariko kandi hari n'irindi shyirahamwe ry'abanyamyuga ryitwa Ajamape, ni ry'aba-artiste n'aba-artisan, rikorera ku rwego rw'igihugu. Muri ryo ni coordinateur national, ariko ryo dukorera i Bujumbura muri quartier asiatique, rue Cibitoki nimero 11. Umuntu ahageze adusangaho ibiro bya Jamape, n'ishyirahamwe ririko rirakora kugira urwaruka rufise impano n'urudafise impano rushobore kuronka aho rwigira. Nibaza ko nogezaho tugira amahoro. Twese murakoze. Hari umusozi twari twaramukije kuva kare cyane cyane nkuriya muntu yaje yatevye. Hanyuma je nitwa Niyimbona Maria Goreti Janviere. Mfise menshi, umwe wese arafata ibimubangukiye. Hanyuma ndi umwe mu basangiye ibikorwa n'aba mubona turi kumwe ngaha imbere kugira ngo dutegure ibikorwa vy'uno munsi. Hanyuma no muri kazoza muri Inama Janje tuzoguma turi kumwe kugira ngo iryo zina ribandare ryamamara. Tugire Kristo. Okay, murakoze. Nanje ndi mu mageze y'Inamujani, kazina kanje Twakwizeye batazira mugabo n'ihena. Ndabaza aha muri ntara ya Cibitoke ngira nta n'umwe atabanza, tureke intara gusa, navuga ko ari iminsi yose. Murakoze. Marie Chantal Ndayikenguruki, nkaba ndi umwe mu bo Inamujandi, nkaba ndi umujournaliste muri Inamujandi TV. Mbonimpa Bosco, nkaba ndi umukinnyi w'amakomedi, nkaba ndi umu artiste, nkaba ndanaririmba, ariko hanini nsanzwe nkora komedi cyane. Mvuka Bukinanyana Indora, nkaba nari muri competition ya Inamujandi TV. Murakoze. Anje ku izina ryanjye nitwa Nzokizanaho Levis, ahasanzwe ndi umukinnyi muri groupe Hope Start Med, nkaba naje nk'umukinnyi muri bo, tukaba twari turi no muri competition ya Inamujandi. Murakoze. Nje ku mazina ni Aristide Ndacayisaba, aba sanzwe ndi umukinnyi wa muri team Hope Star Media. Tukaba twari muri bamwe mu bari muri compétition. Murakoze. Bikomera amashi rero. Uyu munsi rero uko duhejeje twavuze igikorwa cy'uyu munsi, aba bose ni ba Inamujandi, nabo kuba Inamujandi. Compétition twaritanguye, ngere vyagenze murabizi, ngere vyakurikirana mwarabibonye. Mugabo aba bose nibo bashefu ba jury, nibo bakosoye ama critères. Mwarabibonye ibyo bagize, ni kuvuga bagiye bararaba bivanye nuko mwagiye murakora n'ukuntu mwagiye murako ibikorwa byanyu muri postinga link yaca kuri Namujandi. Mwese mwari murekuriwe kugira gute gukora. Mu bantu 10 rero badepoje filime zabo na comédie, batanu nibo baruse amahirwe yo kugira bagire gute, baronke ubwo bushimwe canke bashimirwe ku gikorwa bakoze. Ku kijanye n'ibyo, turazi ko biruhisha kandi bitwara uburyo bwinshi. Ntabwo twagize kugira ngo tubahembe, oya, ni kugira gusa mubone twese ko dufatanyije ibikorwa, dushize hamwe ingufu bishoboka, kuko Inamujandi yaje gufasha guteza imbere impano z'uwo ari we wese zishoboka, haba gukina comédie, haba no mu bindi, haba no mu rindi terambere runaka. Nico gituma kenshi twavuze nti dukorere mu rwaruka ariko raduza impano, n'abakuze bafise imyaka nk'iyi iwanje nabone barashobora kuza. Rero ndabahaye ikaze na karibu. Conseiller wa musitanteri n'uwa Murumatari ntibabona batevye, ntitwobarindira, hari abaje Bujumbura. Mugabo je ku bwanje ko turi kumwe nabo muri jury kandi babiteguye neza, ijambo hanini nibo baza kurivuga, baca bakurikiza ubushimwe k'umwe wese. Mugabo ufise ama doutes cyangwa afise icyo aterera mbere yuko aba bavuga, arashobora kuvuga, ashobora kubaza kimwe tukamwishura muco yoba kitamugendeye neza. Ngaho nyene muri groupe nibaza yuko perezida wa MEBE yabonye ko hari umuntu yavuze, aravuga yuko ngo twebwe ngo ntitwaryohewe n'ubushimwe. Oya, twebwe ntabwo twaje muri compétition y'ubushimwe. Ni na compétition nyinshi natwe tumaze kujamo tutaba tuzi na kimwe tugiye guhiganirwa, wanashaka tugatahira amazi, tuca twitahira. Ubwo tugataha gutyo, nayo ukarinda kubaza tubona mundihira, kandi turi mu bintu bya leta cyangwa turi mu rwego rw'igihugu. None rero igikorwa ntigihetse, ahubwo tugomba dukore, abo turi kumwe tugomba dukore, kuko hari abantu tuzosinyarira ama contrats bazoza bakina comédie canke filme zica kuri channel yandi ya Inamujandi. Hari ibiganiro bigomba bize biracako biri live. Dukoranye ikiganiro canyu kiratuma na mwebwe ibintu byanyu bimenyekana gusumba. Nko tubajije nk'abo muri ho, ni ubwa mbere mwari murose abantu kuri YouTube bashika 2000, ndabesha, canke 1500? Si uko ikiyezi na Bobo nibaza ko ari uku 1500 mu ndwi imwe canke mu ndwi 2. Ni kuvuga rero muri ico gihe rero ibikorwa byanyu mwamaze kumenyekana, ahubwo nimukore gusumbereza aho tuduze channel yacu kugira televiziyo nayo yacu, TV yacu, ibashe gukora ibikorwa ishimikiye ku bikorwa byanyu muriko murakora, duteze imbere intara y'iwacu, duteze imbere abandi baramaze gushika kure. Mugana natwe twumvire ko kure tuzohashika, kandi tugiye turakora nkuko bishoboka. Kugira sindabarambire, ufise ico abaza yoca abaza. Murakoze. Jewe icyo ngomba gushikiriza ni ugushimira abiyumviriye iri higanwa, kandi nongera nshimira n'abarigiyemo. Gato karakura, izo zibika zaramage nambe mu minsi Inamujyane TV imaze ishobora gutegura ikintu nk'iki kandi kigashoboka, hama uwakigiyemo akaronka n'agaciro kabuta uko kangana kose, nicerekana yuko ibikorwa bigira bifata inzira nziza. Nambe hari umuntu yagukoranije kuri comédie waho ukina, mu gihe hari abandi badatahura n'ibyo urimo, kuko hari abatabitahura, wowe umenga ni ubusazi, hakaboneka umuntu abitahura. Ni iciyumviro cyo gushigikira. Rero icya mbere nobabwira, ntimushire mu mutwe ama prix, kuko hariho guhiganwa ugashyiramo n'uburyo kandi bikanga. Je narigeze guhiganwa mu ndirimbo y'ibya malariya, kurwanya malariya, byari byateguwe na CD Caritas Burundi. Ni ukuvuga badusaba indirimbo audio, bakadusaba indirimbo video. Murumva aya mafaranga utanga? Je narabigiyemo, audio ndayiproduiza na video ndayikora. Nababwira yuko na CD twari bigeze banaduhamagara, bahamagara baho ubushimwe iheruko, kandi iryo higanwa twararigiyemo. Naragiye mu higanwa ry'indirimbo y'amatora ya 2010 ryari ryateguwe na CENI. Murabyumva, wa presenta indirimbo watwaye muri studio, wowe hahembwa batatu gusa, abandi tugatahuka, kandi twaraye kw'ijoro dukora indirimbo. Rero igikomeye ni uko mw'uyu mwanya wa compétition hariho abakomeye batari bakunze, hariho urundi rugero wagezeko. Urwo rugero niko twifuza rero guhera ko tubandanye dukora, ibyiza biri imbere. Nuko rero nagomba kubatera intege. Bijya bikorwa mwakoze nibyo byatumye muja muri compétition. Icyo ni icya mbere, kuko ubutagize aka vidéo wakora ntiyaje muri compétition. Bijya bikorwa mwakoze byatumye muja muri compétition, nibyo uyu munsi biduhuje. Mu yandi majambo, jewe ndungutse kuba tumenyanye, nawe urungutse kuba tumenyanye, two turajyana. Ubundi uyu munsi tugize umuryango. Rero tuzobandanya dutegura ibindi, mugabo twumve yuko Inamujyane TV nk'uko iri mu Cibitoke, ishyaka twihaye nuko Inamujyane atavuzwe muri histoire, tumwige, urwaruka rw'ubu rumumenye, tukamenya Inamujyane uwo ari we. Intumbero mfise ni imwe, ni ukuzibira abazoja ku rubuga rwa Google nkuko jewe byanshikiye, kuko niba Inamujyane kuri Google, uzoca bakwereka ko Inamujyane yari umurozi, la sorcière dondora. Iryo jambo rya mbere ryiza bisigura ko Inamujyane kuri Google avugwa nabi gusa. Twebwe rero twihaye kumuvuga neza, kuko yakoze ibyiza, nta kibi yakoreye Uburundi, nta Murundi mugenzi we yahohoteye, ahubwo yagwanira abariko barahohoterwa. Tuko turajyana. Rero ni mwebwe muzodufasha kubishikana kure. Nuko ntayandi majambo menshi nomba norenza ngaho. Abateye intege kandi ndabashimiye. Kugira amahoro. Turashimye cyane abiyumviriye iki gikorwa, kuko cyatumye mumenyekana. Umuntu arabye amajwi mwagiye muraronka ni menshi makeya, kuko ntimwari muzwi, mwari musanzwe muzwi kugira ngo mwakora ibikorwa mwashizeho, mwakoze, nibyo byatumye mumenyekana gusumba uko byari biri mbere. Rero je vous encourage, ndabateye intege kugira ngo ntimuce muheba, ahubwo murondere kongerereza, ejo mugube mushirako n'utundi tuntu, musange namwe mwateye imbere gusumba uko mwabiziga. Ikindi ni uko mwobera akarorero abandi aho mu ma cités iwacu, mu ma quartiers. Hariho abana benshi bafise impano, mugabo izo mpano zabo bataramenya ko bazifise. Mugabo mwe mubabona amashaka kuvuga uti ujya mwana arashobora kudevelopa burya mpano yiwe, kuyiteza imbere, agashobora kugirira akamaro abandi kandi nawe ikamugirira akamaro. Gerageza rero mubere akarorero abandi, mubahagurutse abacitinya, abacikorera mu bwoba, mubahagurutse, mubarindishe gutyo ugaruka rwacu tubona ko muriko muruguruka mu mitwe. Hama ikindi, ndabona ko bigeme ari inkeho, bashaka nabo nyene baje mubakure muri burya kwikumira kwabo, niko twovyita, naho atari ukwikumira, ari ingabirano, imico n'imigenzo ukuntu bakuze bameze. Nabo nyene muze murabashira ahabona gutyo, muhagurukire rimwe mwese, kuko nimwohaguruka abahungu gusa, bigeme basigaye, naho nyene nta terambere ryoba mugwaruka, sivyo? Muhaguruke, mukorere hamwe, mwirinde ingeso mbi, ahubwo murondere ico kintu coza kiberekanira ivyiza bibavako. Gutyo twizere natwe abavyeyi ko imbere Uburundi bwacu buzoba buhagaze neza, ko bufise urwaruka tubona ko rubona imbere. Nico rero nagenda bashimire ko hanyuma nsaba ko twoce tugira ko n'ama prix, ko nk'abantu baja kure turiko turabatevya, amasaha ariko aragenda. Nsaba ko twoca tugira ko kugira ngo tutangura n'ibikurikira, tugire Kristo Naganze. Mbere. Uwayiserukiye yashika agatora ibahasha. Merci beaucoup pour Rimwe bifata. Aristide. Atubitwa Aristide. Wibaza ko video yawe izoba izokurikirwa na bande cyangwa izokurikira abandi? Ufite intambwe tugezeko. D'après ibyo twavuganye, ingene tuzogira amavideo ya mwebwe batanu, wowe wibaza ko uzokurikira nde cyangwa uzokurikirwa nande? Ndabimenya neza. Oh, urumva ko utatahuye, niki izogutera ingorane? Okay, nagitahuye. Wewe uzokurikirwa na Bobo. Uguma ko uzokurikira abaronse prix ya gatatu. Nawe sinzi ko yoba ari ngaha. Prix ya gatatu ironka, ntuzi ko atari ngaha, bataje. Kibiri yashitse, ntiyaje. Abo batatu rero nibo bari bategekanije kuronka agashimwe k'ibahasha. Abandi babiri ba nyuma, no si aba nyuma, abandi bakurikira babiri bazoronka vidéo de 2 minutes nk'agashimwe. Birumvikana. Tuzoca duhera ku bwe gito. Ni bande babazi? Barabazi abo bantu? Abo bwe gito bakorera i Bujumbura, bakorera? Ube gito nibaza ko ari Bujumbura. Ibyo turiko turibaza ntituzi neza. Turabibaza muri groupe ya compétition, abaze kubatora. Nibaza ko tuca Baca baduhaye information bwacu nyine tubarondera n'aba ba Kibiriti nyene. Kibiriti wewe ndafise nomero Tuca Bujumbura. Toroshe rero. Mwebwe muhejeje kwakira mwampuze, nibaza ko ataraheza baca baza ngahe tujye gafoto twese. Nagira rero nongere nshime cyane, nongere nkengurukire by'ukuri urwaruka ruko ruritanga kugira ngo impano, ubumenyi musanzwe mufise, kugira ngo zijye ahabona n'urwaruka rubonera uti mbega turafise icyo turiko turakora mu guterera igihugu cyacu kugira ngo gishobore gutera imbere gusumba uko cyari kiri. Ndafise uruhara rw'iwanje jewe ndiko ndaterera igihugu canje. Urumva ko ari ikintu gikomeye cyane. Rero komera kwibanga, turabipfuza tubabona mwarabaye abantu bakomakomeye, Musigaye muri barurangirana muri izo mpano mwese mwese zitandukanye. Ibisigaye rero mukamabandanya aduhezagira, dukomeza, tuzoronke n'ibindi, tugume dutera imbere, tugire Kristo. Baganze tuzi jury ngene bitanze muri benshi, nibaza ko bari benshi cyane gushika izi saha igikorwa cacu tugihereje. Akari nabo muri Namujandi, nibaza yuko n'ibindi bikorwa bizokurikira bazokwitanga nko kunyene bitanze, kuko burya muri Namujandi ni intango. Twariko turipima turabe ko bizoshoboka, mugana asanze muri intware nyene nka Namujandi bizogenda neza vuba. Turafise ibindi bikorwa tuko turategura bijanye no kuzotora umuririmbyi wa mbere mu ntara azoba yakoze nk'indirimbo imwe y'intara. Tugera tukivuze, mugabo azoba ari muri benshi, nabone bazohiganwa mu bandi, bazohiganwa mu bandi. Muri ico gihe tuzobabwira, nibaza ko ari vuba. Tuzotora indirimbo zitarenze 10, hanyuma izo 10 zizotorwamwo batanu ba mbere. Ivyo ntibizoba vyoroshe. Muri batanu ba mbere tuca dusubira, ko turagira dutegure wo muri jury. Muri batanu ba mbere tuca dusubira kandi bakombate, turonderemo abantu batarenze abo babiri. Abo babiri rero, iyo ndirimbo tuzoyigira yoyo zizomara igihe, ko tuzotanga indwi 3 bariko barayitanga. Ni vidéo ni audio, byose bizogenda neza, tuzogenderako. Mugabo nifuze yuko ababaye aba mbere bakaba dutanguriye muri Namujani, yuko igikorwa bafise, ariko link y'uwo munsi tuyitanze, aribo bazofasha gupromotinga abazoba bari kuri iyo ntuzenya, bazoba batanze izo ndirimbo zabo. Impano rero tugomba gukorera ko sizo gusa, ni impano zose tubona urwaruka zishoboye, zose zishoboka kurata ibyiza by'intara yacu ya Cibitoke, kugira tuboneka mu ma événements runaka, mu mashirahamwe runaka, kugira natwe mu ntara ya Cibitoke tuve ahantu twari turi umenga turizore, baze basi baratubona na gake gake. Ncasubira nkashimira mama Inamjand, ko twaje tumwise kugira. Igikorwa yavuze cyo guhimiriza urundi rwaruka rw'abigeme bikengera, na cane cane barikengera, bavuga ko ari kwikengera yuko nabo bokora ibintu bakaboneka. Mu kindi gikorwa kizokurikira, haba muri competition ya filime canke comedy, haba mu guhigana mu by'indirimbo, nabo tuzobasangemo. Vyoba vyiza gusumba hamwe naho twododora hirya no hino tukavuga ati hazoba hari urwaruka. Kubw'iwanje nibaza nawe ko dufise nk'abigeme bazi bya siporo n'ibiki n'ibiki, nabyo ni kuboza barerekana izo mpano zabo kugira tuze turabiraba tugakora. Ndabashimiye rero cane, kandi uza kugira mwaka kanya tugira tuyage, ntihagire umuntu aza kunigana ijambo. Nongere nshimire abantu bo muri Namjandi, kuko muri Namjandi, mugabo aba dufise harya amamenyesha amakuru turenga babiri, nabamenyesha amakuru babiri, n'urya mukobwa mwabonye witwa Chantal na Eric Mane Rambona. Mudutunge mutuzi kugira muzoze muramenya ingene muraforosa Inamujandi hanyu. Hanyuma turafise n'umuntu ajejwe hariho hose dushaka shaka bari moto canke umuduga adutwara, kwari ari mu bantu ba mbere twatanguranye igikorwa kinini ca Inamujandi, nawe nguyu nawe yitwa Kwizera, batazira sayo kwasama, mugabo ni hera. Hanyuma turafise umukameramani twatanguranye kuva, kandi arigora akaza Bujumbura, akaza Namujani nta kintu turaronka, akemera akisopa ku mufuko akaza gukora ibikorwa. Kuva rero dutangura ntaracika intege. Kuva dutangura bose nta n'umwe ari yibwira ati ntituriko turahembwa, ntiriko turagira gute, barakora bitanze, batitangira intama itama. Inamujandi rero vuba canke ejo tuyikuze twebwe nyine. Ibi ikindi kintu tube nka kurya kwa yandi mateleviziyo ariko arakora. Turafise n'umumama akunda Inamujandi, ibikorwa vya Inamujandi hariya, arakunda ibikorwa vya Inamujandi, baza nawe ni kari kenshi mu basitari tubita ngo abafanzi. Tubita n'umufanzi. Kandi ni arakuzi. Benshi bari batwemereye, mugabo twari twitinye. Perezida wa meba ndiko ndabimubwira, je naragira ubwoba. Hari n'ijambo mama Inamujandi yavuze kare ncangira ubwoba. Dutumire abantu se tuvuga tubatumiye gute tutaripima turaho tugendete? Mugabo rero ubu ko nabibonye twotumira n'abantu 100, d'abord mwikomera amashi. Dutegure rero igikorwa ciza kizohuza turi abantu benshi. Tuzoca dusaba perezida wa mebe nawe azoca turirimbira muri ico gihe tuzoba twaje kugira ico gihe hazo namwebwe mwerekana utuntu kizokorera hari igikorwa kinini. Murakoze rero, Imana ntibahezagira. Mugabo umuvukanyi yavuye i Bujumbura, nta ngorane, ibiganiro murabikorana nawe.